Suara mesin mobilmu kasar. Ternyata karena hal ini loh sahabat. Nah kebetulan hari ini kita ada mobil customer dan ternyata setelah diselidiki, tensioner mobil tersebut rusak. Apa sih tensioner? Tensioner ialah komponen yang berbentuk bearing yang bisa mengatur ketegangan di bagian rantai mesin atau timing belt, sehingga sabuk tetap terjaga posisinya dan tidak melorot. Komponen tersebut rusak karena sudah mulai yang namanya aus dan juga tidak merata di bagian bearing. Ini bisa terjadi karena seiring berjalannya waktu dan juga penggunaan secara terus-menerus. Jadi sahabat Daihatsu, jika suara mesin mobilmu sudah mulai aneh atau kasar, segera lakukan pengecekan lebih lanjut